songe d'hiver. A sad tale's best for winter. I have one of spirits and goblins. Shakespeare, Winter's Tale. Dans nos longs soirs d'hiver où, chez le bon Armand, dans notre farniente adorable et charmant, on oubliait le monde aride. Vous demandiez pourquoi sur mon front fatigué, au milieu des éclats du rire le plus gai, grimaçait toujours une ride. Et moi, j'étais plus triste encore lorsque, comme en un fleuve d'or, je remontais dans ma mémoire, et que d'un regard triomphant, je revoyais mes jours d'enfant, couler d'émeraude et de moire, puis engouffrer leur triste flot au fond d'une mer sombre et noire, avec des bruits et des sanglots. Et je me rappelais cette époque oubliée, où l'âme d'une femme, à mon âme liée, l'avait brisée avec si peu. En cette nuit d'angoisse, effarée et vivante, où sur ma couche, avec des sanglots d'épouvante, je pleurais en suppliant Dieu. Oh, disais-je alors, quoi? La bouche qui vous caresse et qui vous touche avec un délire inouï, la main frémissante qui presse, les vôtres, les soupirs, l'ivresse, les yeux éteints qui disent oui. Tout cela, ce n'est qu'un mensonge, ce n'est qu'un songe évanoui, qui passe comme un autre songe. Quoi, lorsque je mourrai dans un délire fou, peut-être qu'un autre âme embrassera son cou, malgré ses refus hypocrites. Et quand, se souvenant, mon âme gémira, dans un spasme semblable, elle lui dira les choses qu'elle m'avait dites. Et sous cet ardent souvenir du temps qui ne peut revenir et dont un seul instant vous sèvre, je me débattais dans la nuit, comme sous un spectre confus dans les visions de la fièvre. Puis je m'endormis, terrassé, le sein nu, l'écume à la lèvre, les yeux brûlants, le front glacé. Quand je rouvris les yeux, aux visions étranges, je vis auprès de moi 2 femmes ou 2 anges avec de splendides habits, toutes les 2 montrant des beautés plus qu'humaines et laissant ondoyer leurs tuniques romaines sur des cothurnes de rubis. L'une aux cheveux roulés en ondes, étalait haut sa tête blonde sur les lignes d'un cou nerveux, ardente comme un vent d'orage, quand son front commandait l'hommage, sa lèvre commandait les vœux. L'autre, plus blanche que l'opale, sous le manteau de ses cheveux, voilait une beauté fatale. Et comme j'admirais en moi ces traits si beaux, comme dans leur linceul les marbres des tombeaux, qu'on aimait devant qui l'on tremble, toutes 2, entr'ouvrant leurs lèvres à la fois, déployèrent dans l'ombre une splendide voix, et tout bas me dirent ensemble. Quoi, parce qu'à ton premier jour, un désenchantement d'amour a secoué sur toi son ombre, tu te laisses ensevelir dans cet ennui qui fait pâlir ton front sous une douleur sombre? Viens avec moi, viens avec nous. Nous avons des plaisirs sans nombre que nous mettrons à tes genoux. Ah, s'il en est ainsi, si vous m'aimez, leur dis-je, si vous pouvez encore pour moi faire un prodige, rappelez l'amour oublieux. Mais voici que la femme à blonde chevelure m'entoura de ses bras et, belle de luxure, mit ses yeux brûlants dans mes yeux. Viens à moi, dit-elle. Oh, viens sur mon aile, dans un pays d'or, que nectar rose, où tout est fleurs roses, joie, amour éclose, plaisir au trésor. Mes sujets par troupes, dans le fond des coupes, aspirent l'oubli. Là jamais de nu, d'amour contenu, de foi méconnu ou de front pâli. Jamais dans la salle, belle et colossale, de lustre éteint, car dans nos demeures, tandis que tu pleures, les jours et les heures sont tout au festin. Une longue danse entoure en cadence, éternel repas. La danseuse penche doucement sa hanche et sa robe blanche s'ouvre à chaque pas. Les foules ravies, aux tables servies, des plus riches mets. Parmi la paresse où l'amour les presse, goûte une ivresse qui ne meurt jamais.
Un harem frivole dont le chant s'envole jusqu'au ciel riant. Pour sa grande orgie, hurlante et rougie à la Géorgie et tout l'Orient. Quitte, au blond poète, la couche des fêtes, ce livre connu, et viens dans la plaine, où sous ton haleine, chaque Madeleine mettra son sein nu. Ah, si l'espérance, malgré ta souffrance, te sourit encore, va, laisse pour elle ta folle querelle, et viens sur mon aile, dans un pays d'or. Et je restais muet. Alors la femme pâle, avec un long sanglot douloureux comme un râle, frissonna tristement dans un horrible émoi, prit ma main dans la sienne et cria « C'est à moi ». Ne l'écoute pas, viens à moi, me dit-elle. Pour t'emporter ce soir, j'ai veillé bien des jours. Vois, mon cœur ne bat plus, ma joue en pleurs ruisselle. Mes cheveux déroulés m'inondent, je suis celle dont les bras s'ouvrent pour toujours. Mon amour éternel est chaste, calme et tendre, loin du monde aux longs bruits tristes comme un tocsin. Dans mon beau lit de marbre où tu pourras t'étendre, tu dormiras longtemps sans jamais rien entendre. La tête appuyée à mon sein. Ta légère roulisse aux tuniques flottantes feront en se jouant notre lit tous les soirs. Malgré nos lourds rideaux sur nos chairs palpitantes, souvent nous sentirons s'envoler vers nos tentes un parfum lointain d'encensoir. Nous entendrons, parmi nos plaisirs sans mélange, des chants mystérieux plus doux que le miel, si bien qu'on ne sait pas, tant ces voix sont étranges, si ce sont des voix d'hommes ou bien des lyres d'anges, des chants de la terre ou du ciel. De même, quelquefois, au-dessus de nos têtes, nous entendrons aussi frémir des vents glacés, des zéphyrs ondoyants ou d'ardentes tempêtes, portant des mots de haine ou des chansons de fête, et nous nous dirons, enlacés. Qu'importe maintenant notre âme cachée, ces flots tumultueux qui changent si souvent. Le bonheur, c'est la nuit, la feuille desséchée, la paresse aux pieds nus, nonchalamment couchée, loin des bruits du monde vivant. Qu'importe maintenant, lorsque tout dégénère, ces hommes de là-bas sont choses liées, qui, ravivant en eux la plaie originaire, pour atteindre dans l'ombre but imaginaire, heurtent leurs pas multipliés. Les uns, jeunes enfants dont la cohorte arrive, au banquet somptueux qui caresse leurs faim, sous les lustres dorés et la lumière vive, disent des chœurs joyeux, dont plus d'un gai convive ne pourra pas chanter la fin. Les autres, gens élus que la foule environne, redisent un poème adorable ou fatal. Mais c'est fou qu'un matin la jeunesse couronne, tombe, ivre encore, du balcon de Vérone, sur le grabat d'un hôpital. Puis c'est une vierge, la candeur étrange, dont les nuits ont rêvé l'amour délicieux, et dont le ciel avare a voulu faire un ange. Ce sont 1000 splendeurs éteintes dans la fange, en rêvant la clarté des cieux. Lutte brisée, chant éteint, glaive qui se provoque, tourbillon palpitant, inquiet, alarmé, cœur au voile d'azur que les haines suffoquent. Ce sont des yeux, des voix, des mains qui s'entrechoquent, comme des bataillons armés. Tandis que nous aurons une nuit éternelle, que jusqu'au bout des temps rien ne pourra briser. Oh, viens, mes bras sont nus, ma paupière étincelle, mon cœur s'ouvre à jamais, et pourtant je suis celle qui ne donne qu'un seul baiser.
et cette femme pâle, et cette femme blonde, chacune autour de moi s'enroulant comme une onde, me redisait: à qui ton amour hasardeux? Mais une voix cria: vous mentez toutes deux. Et près de moi, je vis luire l'inimitable sourire d'une vierge au front charmant, qui portait, nymphe d'ébène, une lyre au flanc d'ébène, et dont, je ne sais comment, le regard et la voix fière avaient un rayonnement de parfum et de lumière. Belle nymphe aux cheveux d'or, il vous faut, dit-elle encore, un convive à votre joie. Mais vous ne m'attendiez pas, et je guiderai ses pas. Seigneur, permet qu'il voie le grand délire charnel et son palais qui flamboie dans un mystère éternel. Et tout fut transformé, tout. De ma sombre alcôve, le cadre s'agrandit dans une lueur fauve. Et ce fut un palais, vaste, immense, confus, une ample colonnade aux innombrables fûts. Dans ce monde peuplé d'un monde de sculptures, grinçaient les oripeaux de mille architectures. Sous de vastes forêts de gothiques piliers, disparaissaient au loin d'étranges escaliers. C'étaient de lourds portails, des trèfles, des ogives, des rosaces sans fin peintes de couleurs vives. Et, par endroits, jetés dans ce palais sans nom, des portiques païens, frères du Parthénon. C'étaient des blocs géants, des degrés, des dentelles, des chimères ouvrant leurs gigantesques ailes, des anges, des vieux sphinx, des moines, des héros et des dieux verts avec des têtes de taureaux, qui, rêvant en silence et baissant la paupière, chantaient confusément la symphonie en pierre. Et moi, pendant ce temps, je flottais, alité, entre la rêverie et la réalité. Et je voyais toujours, au milieu de la salle, une table brillait, splendide et colossale. Chaque place isolée contenait un trésor, détaillé par l'éclat de 100 torchères d'or. Le festin fabuleux aux recherches attiques s'illuminait de neiges et d'iris prismatiques. Et, comme la lumière, un doux parfum éclos semblait briller de même et rayonner à flot. Chaque climat lointain, de l'Irlande à l'Asie, avait donné son luxe ou bien sa fantaisie. Qui est ses sortes d'argent, qui est son oiseau vermeil, qui est ses frivolutés au baiser du soleil. Et le nectar divin, mystérieux poème, emplissait de ses feux les vers de bohème. Aux uns, le doux haï, roulant dans ses glaçons, tout l'or de la lumière et ses vivants frissons. Aux autres, tourmentés comme dans une cuve, le breuvage divin qu'adore le Vésuve. Pour les flacons d'argent façonnés, l'hypocrase, et les flots pleins d'éclairs de l'immortel Shiraz. Et je voyais s'emplir et se vider les coupes, cornes des monstres d'or et des grâces en groupe. Mais ces trésors ardents, ces luxes enviés, tous n'étaient rien encore auprès des conviés. Car ils étaient plus grands à voir pour des yeux d'homme qu'un sénat solennel des empereurs de Rome. Ou que les saints élus dans la phalange va, jusqu'au zénith du ciel en criant Jéhovah. Autour de cette table où les splendeurs sans nombre n'avaient plus rien laissé pour la tristesse ou l'ombre. Froid, divin, et leurs fronts couronnés de lotus buvaient tous les Don Juan et toutes les Vénus.
au Don Juan. Bien longtemps, artiste de la vie, affamé d'idéal, vous aviez tout cherché, l'amante au cœur divin, sans cesse poursuivi. Et toujours son front pur, dans la brume cachée, s'était enfui devant l'éclair de vos prunelles, comme un rapide oiseau s'envole, effarouché. Reine montrant l'orgueil des pourpres éternels, courtisane de marbre au regard embrasé, fillette de 16 ans riant sous les tonnelles. Vous aviez tour à tour meurtri de vos baisers tout ce qui porte un nom de princesse ou de femme, sans que vos longs tourments fussent apaisés. Bourreau charmant et doux, héros d'un sombre drame, au-dessus de vos fronts des spectres convulsifs avaient gémi toujours comme le vent qui brame. Cependant, effleurant avec vos doigts pensifs les lys délicieux que le zéphyr adore, et serrant sans repos entre vos bras lascifs, 1000 vierges enfants que la beauté décore, et qui cachent l'extase en leurs seins palpitants, toujours vous aviez dit, ce n'est pas elle encore. Et vous, pâle Vénus, longtemps, oh, bien longtemps, même pour des mortels, sur vos lits de déesse, vous aviez dénoué vos beaux cheveux flottants. Et comme un flot, versé leur superbe ivresse, mais sans jamais, hélas, pouvoir trouver celui dont votre ardente soif implorait les caresses. Et toujours emportant votre sauvage ennui, aux victimes du Dieu qui de nos mots se joue, à travers les chemins longtemps vous aviez fui. Tremblante sous le fouet horrible que secoue le vieux titan désir, tyran de l'univers, et dont le vent cruel souffletait votre joue. Mais, ô Don Juan, et vous, blanche fille des mers, sous les feux merveilleux du lustre qui flamboie, après tant de travaux et de regrets amers, vous savouriez enfin le repos et la joie. À ce festin, plus froid que le flot du Sinus, buvaient tous les Don Juan et toutes les Vénus. D'abord tous les Don Juan des pièces espagnoles, ayant le fol orgueil de leur amour frivole. Et puis tous ces Don Juan sans nulle profondeur, qui tuaient pour la forme petit commandeur. Puis, après ces bandits, le Don Juan de Molière, avec sa théorie atroce et singulière. Le Don Juan de Mozart et celui de Byron, tous deux songeant encore à l'heure des Camerons. Et celui qui trouva chez notre Henri Blas l'amour qui sauve après la volupté qui blase. Et ce Don Juan, pareil au poète persan que Musset déguisa sous le surnom d'Assan. Et plus lourd qu'un archer du temps de Louis XI, celui qui descendit d'un piédestal de bronze. À ce festin royal, couronné de lotus, buvaient tous les Don Juan et toutes les Vénus. La Vénus Aphrodite ou l'Anadiomène, caressant les cheveux d'un triton qui l'amène. Vénus Hélicopis, au regard doux et prompt. Vénus Basilia, le diadème au front. Cypris, Vénus Praxis et Vénus Coliade, guerrière dans la danse et toute une liade. Puis Vénus Barbata, puis Vénus Arginis, qui tient dans une main les flèches de son fils. Vénus Victrix sans bras, Astarté, ce prodige, et Vénus Mélanide, et Vénus Callipyge. Celle dont Paphos a connu les douceurs, et les Vénus avec des carquois de chasseurs. Et Vénus Pandémie, et Vénus de Cythère, courant d'un pas rapide et sans toucher la terre. Celle de Titien, allongeant sur son lit, son corps d'ambre et ses bras que le temps embellit. Et celle dont Corrège, en sa grâce première, caressait les seins nus dans la chaude lumière. Là, plus blanc que les fronts d'un jeu de Limaïus, buvaient tous les Don Juan et toutes les Vénus. La reine de ces jeux était la femme blonde, qui d'abord près de moi parlait d'amour profonde. Et les gens de la fête, émus à son aspect, semblaient la regarder avec un grand respect. Par
terre, dans un coin, dormait la femme pâle, avec une attitude insoucieuse et mâle. Dans ses longs doigts aussi dormait un chapelet, où l'ivoire à des grains d'ébène se mêlait. Pour servir au festin, de très belles servantes apportaient les plats d'or avec leurs mains savantes. C'était d'abord la sœur des grands astres, Phébé, dont le regard d'argent sur la terre est tombé. Puis Hélène de Sparte, insaisissable proie de tes enfants, hélas, combattant devant Troie. Et Rachel, et Judith, la femme au bras nacré, ensanglantée encore de son crime sacré. Et celle d'Orient, la jeune Cléopâtre, dont la lèvre de flamme éblouissait le pâtre. Et la Rosalinda, qui chante sa chanson de rossignol sauvage en habit de garçon. Et toutes les beautés que les yeux de poète vêtirent de rayons pour les plus belles fêtes. Tous ces convives fous avaient la joie au cœur et chantaient. Or voici ce qu'ils chantaient en chœur. Je bois à toi, jeune reine, endormeuse souveraine, oublieuse des soucis. Car c'est pour bercer ma joie que ton caprice déploie les lits de pourpre et de soie charmeresse aux noirs sourcils. Ta folle toison hardie brille comme l'incendie, hôtesse du flot amer, ta gorge aiguë étincelle dans un rayon qui ruisselle. Tu gardes sous ton aisselle tous les parfums de la mer. Ta chevelure est vivante, elle frappe d'épouvante le lion et le vautour. Sur ton beau ventre d'ivoire s'éparpille une ombre noire et tu marches dans ta gloire, superbe comme une tour. Ô déesse protectrice, heureux aux sages nourrices, l'athlète aux muscles ardents, qui tout couvert de blessures, d'écume et de meurtrissures, appelle encore les morsures de ta lèvre et de tes dents. Toi seule, ô bonne déesse, à l'incurable tristesse, de l'étoile et de la fleur, sous l'or touffu qui te baigne, et ton désespoir m'enseigne sur ton flanc glacé qui saigne l'extase de la douleur. Honte au cœur timide, il trouve sous ta figure la louve qu'il nomme réalité. Mais à celui qui t'adore, ta main, où tout flot se dort, verse aux filles de Pandore un vin d'immortalité. Et parfois, regardant vers les enchanteresses, les Don Juan se levaient, altérés des caresses. Elles allaient tour à tour baiser les seins neigeux de toutes les Vénus en leur terrible jeu. Et lorsqu'ils avançaient encore, la femme blonde les serrait sur la chair de sa gorge profonde. Mais eux, sans être émus par ces rudes efforts, ils retournaient s'asseoir, plus graves et plus forts. Et je vis des enfants avec la face blême se glisser dans la salle et faire aussi de même. Or, quand le courtisan aux blonds cheveux ambrés les étreignait, vaincu avec ses bras marbrés, il tombait. Aussitôt la dormeuse fatale s'éveillait pour les mordre avec ses dents d'opale. Chose horrible, ils n'étaient d'abord que quelques-uns, noyant leur âme vierge à ces âcres parfums, mais bientôt une foule, au festin monstrueux s'amasse follement, et je les vis tomber, privés de sentiments, comme un mur qui s'écroule. Ils allaient, déchirés par quelque étrange fin, sans entrevoir le but, sans regarder la fin, pris dans un noir vertige, et chacun, l'œil éteint, le front dans les cieux, tombait, en murmurant des mots harmonieux, les s'inclinant sa tige.
et l'ivresse augmenta. Par degrés éperdus, tous chancelaient. À voir tout leur corps étendu près du marbre des portes, on eût dit aux glaçons, à la blancheur de lys, de ces rêveurs couchés, une nécropolis, pleine de choses mortes. Alors, plus j'en voyais tomber autour de moi, hasard étrange, et plus dans un divin émoi, je me sentais revivre. Enfin, glacé d'attente et chaud de leurs baisers, je sentis tressaillir mes membres embrasés, et je voulus les suivre. Mais la Vierge à la lyre eut un air abattu, et me prit par la main en disant « Connais-tu ces deux beautés de neige ?» Moi je voulus partir et je répondis « Non. L'une est la volupté, dit-elle, c'est son nom. Et l'autre, demandai-je, cette fille si pâle, au baiser si nerveux, qui se laisse oublier et dort dans ses cheveux, c'est la mort qu'on la nomme. Et malgré ces deux noms effrayants, je l'ai pour baiser aussi les seins des Vénus fous d'amour, n'ayant plus rien d'un homme. Dès le premier baiser, je ne sais quelle peur me vint et je fléchis, livide de stupeur, comme en paralysie. À mon réveil, autour du lustre qui pâlit, sa vision fuyait. Seul auprès de mon lit, restait la poésie. C'est l'enfant à la lyre, au céleste amour, que depuis j'ai suivi et que je suis toujours dans son chemin aride. Voilà pourquoi, souvent sur mon front fatigué, on voit, dans les éclats du rire le plus gai, grimacer une ride.